Believe it or not, the voice you're listening to right now was produced by a computer. Even though it sounds like normal human speech, it was created by artificial intelligence utilizing Google's text-to-speech WaveNet technology. This technology can produce over 90 different voices in over 30 different languages from any user-provided text. You provide the text and pick what voice and language to be used. Then out comes the speech that sounds human. Most text-to-speech companies require a monthly subscription to utilize this service. However, we offer a way to provide this service on a per-audio download basis. For cost and website location, please read the video description box. Want to hear more examples? Listen on. Lo crea o no, la voz que está escuchando en este momento fue producida por una computadora. Aunque suena como el habla humana normal, fue creado por inteligencia artificial utilizando la tecnología WaveNet de texto a voz de Google. Esta tecnología puede producir más de 90 voces diferentes en más de 30 idiomas diferentes a partir de cualquier texto proporcionado por el usuario. Usted proporciona el texto y elige qué voz e idioma se utilizará. Luego sale el discurso que suena humano. La mayoría de las empresas de text-to-speech requieren una suscripción mensual para utilizar este servicio. Sin embargo, ofrecemos una forma de proporcionar este servicio por descarga de audio. Para conocer el costo y la ubicación del sitio web, lea el cuadro de descripción del vídeo. ¿Quieres escuchar más ejemplos? Escucha. Che tu ci creda o no, la voce che stai ascoltando in questo momento è stata prodotta da un computer. Anche se sembra un normale linguaggio umano, è stato creato dall'intelligenza artificiale utilizzando la tecnologia Text-to-Speech WaveNet di Google. Questa tecnologia può produrre oltre 90 voci diverse in oltre 30 lingue diverse da qualsiasi testo fornito dall'utente. Fornisci il testo e scegli quale voce e lingua utilizzare. Poi viene fuori il discorso che sembra umano. La maggior parte delle aziende di sintesi vocale richiede un abbonamento mensile per utilizzare questo servizio. Tuttavia, offriamo un modo per fornire questo servizio in base al download dell'audio. Per i costi e la posizione del sito web, leggere la casella di descrizione del video. Vuoi sentire altri esempi? Ascolta su. 믿거나 말거나 지금 듣고 있는 목소리는 컴퓨터에서 만들어졌습니다. 정상적인 사람의 말처럼 들리지만 구글이 TTS, 텍스트 음성 변환, 웨이브넷 기술을 활용한 인공지능으로 만들어졌습니다. 이 기술은 사용자가 제공한 텍스트에서 30개 이상의 언어로 90개 이상의 다른 음성을 생성할 수 있습니다. 텍스트를 제공하고 사용할 음성과 언어를 선택합니다. 그런 다음 사람처럼 들리는 연설이 나옵니다. 대부분의 텍스트-투-스피치 회사는 이 서비스를 이용하려면 월간 구독이 필요합니다. 그러나 오디오 다운로드 단위로 이 서비스를 제공하는 방법을 제공합니다. 비용 및 웹사이트 위치는 비디오 설명 상자를 참조하십시오. 더 많은 예를 듣고 싶으십니까? 들어봐.